Salam saudara, Bapak dan Ibu. Mari kita masuk acara PHD Seksi AMA pada hari Jumat 6 Mei 2022. Tarlumobi Maridi Mahita Parjulu usia nomor 17 ayat Sada Rodi 2. Debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, madok maulia te dohami Tuhan, tua dopamu nabadiai Tuhan, sela toktong marhite asini roham dot holongi roham, diring-iring ho pardalanan ngulu nami, sia membuka manugut sa di bornginon sadarion, ima diombason Tuhan tarlumobi, upatu pahami dopa PHD amani huriam, HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati di bagasa sedarion Tuhan satu kinai neng begio nami mahatam atong kapi maroha do pikiran nami salut na Tuhan dinalaho manjalo hatami asa toktong Tuhan hombar tu hatama Tuhan nasa aktivitas nami nasa nahulahami saliling mangulu hami asimaroham di hami Tuhan homa Tuhan nama kehei todi nami asa toktong hehe hami salut na aka amani huriam asa toktong Tuhan boi hami Tuhan para raton hatami ganup tuluat ganup Tuhan nang tu keluarga nami bi di bagasan sedarion Tuhan upasa taima Tuhan pungan namion asa mangaramo tidok mamasu-masu hami salut na pungon asima roham diami pematang yang nami elek nami nau sombo kami marhite-hite guarnamu Yesus Kristus Tuhan nami martang yang hami tuho. Amin. Epistel ima di pungata PHD Seksi AMA tersurat di sada raja-raja 10 mamuka sian ayat 10 Rodi 24 marsikat soring mahita majaha. Jadi dung salpu aka jamita ondeng marsai ma anak ni perempuan sorangan nai pola pasang situtu sahitna laus tos hosana.
Dungi nina si Elia mamadok na sida, buan tuson anak mi. Dungi dibuat si Elia ma anak nai sian ampuan na. Laos dibuan ibana tu gijang, tu bilut na niinganan nai, jala dia pehon ibana tu podoman na. Dungi di pabustang maibana tolu hali di gijang ni danaki. Uhud jojo tu Jahoba nin nama ale Jahoba de bataku wa paulak mahosa ni danakon tu bagasan ibana. Dungi dibuat si Elia ma danaki jala dibuan sian bilut parkijana tu inana Uhud didok si Elia idama na manguludo anak mon. Ido sahat na martang yang mahita martua do akana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari dihita buku Ede nomor 574 ayat 2. Asiniroha madihamu do dami nasian di bata mata anak na Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Kadamang saluhutna horas madihita. Hata ni di bata di pihadita sadarion ima sian buku ni parpesalmen bidu tolu puluh tolu mamuka sian ayat sada rodi ayat sia. Pesalmen bindu tolu puluh tolu mamuka sian ayat sada rodi ayat sia songonoma hatani debata. Puji-pujian dihagogoon dohot habasaon ni debata. Marulup-ulup mahamu ale akka partigor mangasahon Jahoba. Talup do marede akkana unjur maroha. Puji hamu ma Jahoba mardongan hasapi. Marede mahamu upuji ibana mardongan hasapi na martali 10. Endehon hamuma edde nai baru tu ni Jahoba do majadi akalangit. Jala marhite-hite hosa ni pamanganna sudah paranganna. Ibana papunguhon aek ni lauti songon timbunan. Aka parartana do akka lungi di bahen. Sai marhabiaran maradopo Jahoba masude tanoon. Jala marsomba tu ibana masude pangisini portibion. Ai makuling ibana gabe manjadi do. Madokon do ibana jadi jongjong ma. Huriana hinaolongan di bagasan Yesus Kristus tarlumobi dihita sude aka ama nang bui mambigi hatani dibata di bagasas darion mari TPAD seksi ama. Ido tutu akadamang puji-pujian dohot hagogoon dohot habasaon ni debatado
nama dongani hita diganup ngulu taon. Buasa pola ikon mamuji de bata hita. Buasa pola mamuji de bata bangso Israel. Ala dihilala bangso ido pangurupion ni de bata nama saya takas di nasida. Disude aka pergumulan di ngulu nasida. Disude aka ambat-ambat aka nama ngambati rohanang pikiran nasida. Pos ni roha ni bangsoi di debata jala gabe sada kenyataan tu dihilala nasida disude parngulu nasida debata mangaleon haluaon di nasida dak pola ganggu be nasida maradopon sude na binahene debata tu nasida alani i patut do nang hita sude aka ama mamuji debata marhite hagugoon marhite habasaon ni debata asa hata ni debata hagugo ni debata do nabui panguluhon hita nabui margogohon hita lau mangguduti ngoluta tarnumubi mahita kadamang sebagai ama sebagai uluat di keluargai iko mampu do hita mamolus sude mangulahon sude aka kewajibata sebagai ama ima molo di atas Indonesia bapa sebagai pelindung melindungi keluarga yang ada di rumah tangga kita istana kecil kita ikomboy do hita makokop sude aka yana kota aka keluarga ta ikomboy do hita mangarahon nasida sude asa mamuji di debata marhite dengan ibasa ni debata naung tajalo marhite punguata ama marhite punguan ganup hita di keluarga tabi kada amang ani marhite buku ni perpesal menon diajari jala di igil perpesal menon do ti hita sude ama asa marub olup mahita disude aka na nilehon di debata dengan basana dot asini rohana jala ikon boy hita mangedeon endena baru ala debatado na manglehon sude nasa narikot di ngoluta di siapari amin martangiang mahita mulia tema Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami asidot holong ni roham dot dengan di basam na sa toktongo Tuhan mamasu ami mangaramuti hami pardagingon nang dihapason nami tarumubi idona huamul teo kami Tuhan disalut pandunganmu disaluhut Tuhan dia sin roham na sa toktongo mangiring-iring sude ngulu nami diombason Tuhan pungudo hami ka ama Nuriam hakabipi kramat jati resot kramat jati posroa nami Tuhan upeleo kami ma daging ang todi nami asa homa Tuhan na mangajar-ngajari hami ama disaluhut na Tuhan boy mangulahon manguduti aktivitas nami tarmobi hami sebagai ama uluan diganup keluarga nami be asa homa Tuhan na mempergugui hami boy hami mangulahon hombar tuhatam nang hubegi hami nang pinasap mo Tuhan marite aka parpesalmen di bagasa sadarion upasa taima daging nang todi nami nang dipodoman nami anon tong mahotuan mangaramuti hami badongani hami dina manogot bongoti hami siang podoman nami asa udut na bui ulau kami aka aktivitas nang parkarejo nami Tuhan asima roham di hami sesa dosa nami na godangi asa nang terlambat Tuhan aka pas-paso nang pasatomu kami ganup marsada-sada o matangiang nami elek nami nang somo kami marhiti-hiti guarnya nakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangiang hami Tuho amin. Mari dihita siang buku ende 763 ayat sada dot ayat 2. Por
Harap maita mangidon tangiang ali amanami na di bono ginjang saya penerbadia maguarmu saya Roma harajom saya saot malumon roham di bono tongon songona di bono ginjang leon matuhami sareron hangulua siapari saya sama dosanami songon panesanami di dosa di dongan namar dosa tuhami unak kami tugen pangunjunan palua mahami sian pangago ai hodo na puna rajaon dot hagugoon rore sangapon saliling nililing na. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot tolong ni rohani di bata mata dohot parsaoran ni ton di parbadia ima na mangaramuti hamusa luhut na. Amin. Oras Salam.